di pasu-pasu jalan diramoti Tuhan debatamamu, disodakon Tuhan debatama buhina Tuhanmu, jalan asima kemana dia. Tangianmu tutuhani asa hosau dia kodang di baheko daulina dengan tuda mangdoh si sol hoti
Warahmatullah. Tusan bawa itu. Kita baju dulu radio, bulan tak. Ada buat jauh tak ke majlis. Masih aturan main waktu tempat. Inauli mabuhay na linggan di nalaw majalah pasu-pasu patuwa sa review na una lagay hila namin bulu namin lagay paromero sahat matuha mo praktikin no roma amo pada dawon mabuhan naus pagkakawang muna kami budak-budak mo marga sila sahat matuha mo na ang burunan Dari jalan Rasulullah Raja Nabi Parjona sahali tunta masin tuhi daman dok mauliate tutuhan tempat negab basai ala dileho do tuhida hahi pasu tarina mobi Raja Nabi hami pargelengo muna naro siap pada basugi parangina ipasdo di pardalanan lasomodido asirohan tuhan tatong las dorohanami hipas dohamuna si Raja ni hula-hula nami dapat kami melatiba di Tuhan las molima Raja Nabi gale mambun di haroro nami diare nauli di bulan Naringgan toho matutu di bagasa sadarior Raja Nabi rohani tutong ani bagas mono ima tutu di nomor sakap mahita sepurian dok sirai nalau membuat anak kami matutu lagabe helamuna bolumuna ma lagabe parmen nami laos menguduhum mahita ando tu bagas dorong Tuhan tay lawan jalo pasuk-pasuk perdoa sariteo siap bagas dorong Tuhan tay mahita na posona Raja Nabi ditikio di manugoto rohami magbuhay na uli magbuhay na negam matutu di ulod dari bagas sadarion Raja Nabi ada di hula-hula terus semonok benar di haroro nami dibuat kali si panganon nalau panganan Raja Nabi ima di dalam membuhay nauli membuhay dengan kita di bagas sadarion Raja Nabi jangan dihurik jangan ditus semua Raja Nabi nabu tak pahami at dohonon nabi Raja Nabi sidi masih khotbah golak-golak pangorona oh iso dia nak natupan nabi saya Tuhan di pertama na membuhi pasu-pasu nabi semua dimahami Raja Nabi dito nga ni bagas nami di basahat kamu Tuhan mi dulu-dulu di sibangan nalopor sauli unot tadi partikienon las rohanami majalo donon nami masa bagok na bakanto na niagatan ke gobian oras mahami hula-hula muna mereka sirai na majalo marlibagat da masika di hamu na makanaya betul abang guru orang bangida situasi di partikienon betul lah semonok maju situasi na mulut harimot tudengke dan palu kohono namin kau wala posmar hong pusahaton namin lo ditingkina masih panganon itu amu gak bisa lah orang sekarang lihat ma Pangaudo HP holong na ias lapok si tutut maka holong iya di ngoluki maka halason na orang lobi sedap ni rohai ido jumolo likoti baiko Artana boy sinari doi dengan nai rohami hasia
Ya jisian rohaku cinta gitu orang mubah tungah pena masa Radi botohodo ahana marga sia cinta Imaroha porseya songotalini padata nahuban maka holongi ho dinada wau dison ala jonoku hilalang ahubo atoho dirohanang beda owasyako holong ta itung soguga lam gomos binan ni bagas ni siho Radi botohodo ahana marga sia cinta Imaroha porseya songotalini padata nahubain maka holongi ho dinada wau dison alai jonoku hilalang ayubo atoho dirohanang beda olasako holong ta itung soguga lam gomos binan ni bagas ni sihol mitu au sihol hitu ho hasian lam gomos binan ni bagas ni sihol mitu au sihol hitu ho hasian Di bakuling ni soaram hubege tulus ni tangis mi madok si holmu tuau tu soboi peau jodoh rapoko tangi aku todiku gomos maka olho dinada wau dison alai jonoku hilalang ayubo atoho dirohanang beda osyako holong ta itung soguga lam gomos binan ni bagas ni ho dinada wau dison alai jonoku hilalang ayubo atoho dirohanang beda osyako holong ta itung soguga lam gomos binan ni bagas ni sihol hitu au sihol hitu ho hasian lam gomos binan ni bagas ni sihol hitu au sihol hitu ho hasian ahona itung soguga lam gomos binan ni bagas ni ho dinada wau dison alai jonoku hilalang ayubo atoho dirohanang Mauliate alipuhan ala kasih kolong minuhan tong ikan ilalah kami ala didinggan di basang pilihan bohok tuhami hasihatun saluhutna dan ala ni gugunami dan ala ni naungi garu kami hatali alai ala ni kolong minuhanku tuhami
Ibain dari yang rumah senadu Tuhan. Dan suang semua para arung yang para minat sehat tugas juga. Didogas kami, didogas nilai kami, dan sehat roh juga dikirim kami. Atau kali Tuhan satu kenari lauhan nama kami tugas Joromi. Oma na tongtong nangan ni lakanami. Kapal pada uma parmaran tahil semuis. Suang songni ari namirga nari natiu. Mangiru kami dohoni lehilik nami. Paima ari olari naringgan. Asa dingkan selubung na ulau ni. Oma na tongtong ni tonga ni ulau ni asa mer. Damai sonang kami di bagasan po. Atong dimulus sa sa pangalasan namin asa tama kami majaro pasu-pasu. Jaro mailih yang yang nabi yang bulan marsiti anak mujis Kristus Tuhan nabi martamian nabi dulu. Amin. Naboy pasonang roh haki. Sang sude horo patiur honau arsaki magodoi hasi aku
kita. Mauliate marigo Tuhan, toras lo hamid arion ari silas miroha di son, ari silas miroha di anak dohor di Hudian, ari si Hudian dohor maya sugiat di Sirai. Dinasong-song manasila sa dalur Tuhan mardopatuk Hudian marhitin aposong, lahok macalo pasok-pasok pardongan sa rebellion na badia na siya Hudianin. Adi Tuhan, lembaga kumarohan ho pikiran nasida. Lekon tordito di berbadien. Asa terjalo nasida pasok-pasok pardongan sarang yang lima ini namusong sian ho di bagasan kudu nasida. Sada kami sadar rumah tangga. Na com-com dia lubamu di bagasan haburium nasida zuluan nyari. Boy maktu pasal hubna. Obat kulingkat bahasa lewat asing merokam. Pasok-pasok na posong apa di namin ang magbugal sa itong-atongan ni Ulaw Perbugal sa Daryong. Pasalay na sila matitutok din Jala perbugal na sila pasakot bari ganauli kung kami sa luna na tumangos. Orang kami Tuhan. Amin. So, antin major. Come on. Buduma pamula warna. Ako sumopa Jehovah silehon pasu-pasui. Alani tapaniar maswarata memuji Tuhan baik. Arahon masalut halak. Maruluk-uluk upuji Tuhan tai dok hamuma.
idama tung nasokal doa ka papahenan ni debata pinahen ni hinati kul ni gogona tartopa salubudna rasa na along Robega ang marnida kapapahenan ni debata pangaraja yonda di Malaysia marhite kagugonda di ramoti kita ujima debata nami kamu aliaka bangso jala patupegi hamuma suara puji-puji anda ibana pabahen posata mangolu jaladang di luas tota tersulati pangiar ma suaram maruluk-uluk marente madita marhite-hite goar ni debata Allah doh goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus doh goar ni topi parbadia puji hamuma goar ni Jehovah mamuji-muji mahamu ale na poso ni Jehovah puji hamuma Jehovah ai paktengan bahasa do ibana ete hokamuma guarna ai asluma do ibana Martaniang mahita ale Tuhan debata amanami na di barua gijang hodo na mga turhon pardongan saripioni kap naik marbagas jala na hodo na sida mangido pasu-pasu atong say tatak manasida di bagasan asinirohan pasu-pasu jala ramoti manasida marhite-hite pakkaholongin rajai manasida marhite-hite topi perbadia asa mamuka jalan marujung di bagasan dame pardongan sarepion nasidai tangihon ma tangiang namion ala ni asi dohot holong niroham amin udma amuna salutna berkurma hubungan
Kur ibadah nasian AKBP Parangina binasa itu apa? batana sumurung siang selalu naroka ima pangaramoti ate-ate dohon pikiran nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhan baik. Amin. Ari dan Maya hata di mata si paimut di pardongan saribiomungan Winet siang Efesus 5 ayat 77 di bahasa Batak di Doksonon
alai sadok ganuk hamu masih haholongi pardi hutanabe somon dirina alai dihabiari parukuanima bawan alai sadok ganuk hamu masih haholongi pardi hutanabe somon dirina alai dihabiari parukuanima bawan. Bagaimanapun juga bagi kamu masing-masing berlaku, kasihilah istrimu seperti dirimu sendiri, dan istri hendaklah menghormati suaminya. Efesus 5 ayat 32. Oleh Tuhan Allah idola kuning di payak-pai kali Tuhan tiba-tiba manami dari berwajib bodoh nama ngaturun pardongan sari bioni ta akui do ta didapur do di tayak tanah kuning di makado na mangaturun Tuhan yang menetapkan perkawinan walau paharap dari pegawai, paharap dari presiden si Prabowo dilantik dari presiden di pasahan do eskan kabupaten menai dipilih di daerah kabupaten masing-masing dukung dilantik dilihat do eskan surat ketetapan surat keputusan. Kamu dari dua saudari mencalo SK lau pardongan sari dan siapa tidak bicara warungan SK dan siap kuliah alai tidak ini di agenda para sebasur perbasur pihak ini bodoh nama turun bahwa Tuhan yang menetapkan perkawinan boleh sekali coba boleh ditinjau kembali coba lebih baik dituruni surat ketetapan ini jikalau ada kesilapan kekeliruan dalam surat keputusan ini akan ditinjau kembali. Imam mulu eskali jolma, alai eskali debata, takkan lumpui meninjau ulang. Eskali pertindakan sope, nabi nandi korus, buido ditinjau kembali. Alai mulu eskali debata, takkan lumpui na meninjau kembali. Alai itu di nomor rumah saripe tidak ada peninjauan kembali. Jadi suara untuk adok Tuhan Aryan non doa saya meninjau kembali berdoa saripe umuna. Kalau diadukkan di batasi tidak berlaku keputusan manusia. Kuasa doa alam do mengarajumi bahwa mereka berumah tangga karena usaha mereka sendiri. Alani usaha dicoba upaya negara merumah tangga nasida. Lawar sabda mengalui nasida hologanda dukun sahata bangau nasida berbeda menjalo pasu-pasu perluas radio. Istana luar biasa juga. Alai kalau masalah sebelum kita juga kalau nak serang kita dalam masalah sembah kita ini era nasi duji lah pada masalah tetapi perkawinan bisa meninjau kembali keputusan yang sudah ditetapkan Tuhan dalam beberapa dua background antara ada pesta pernikahan itu hanya perayaan
itu hanya ungkapan sukacita kita, sohara kita, nalaraga kita. Alai dan pada ini mensahkan perdoan Saribione. Di bagasan pesta yang apa? Saya doktor akan dua. Tahu lebih pesta yang apa? Na sikup usubi. Para pesta ini, pesta di bupati be pasti lalu nak dua. Ibaratnya jangan apa awak ulangna dan bisa tahu. Ada tak kurang baik. Apalah awak ali-ali lagian kelas 52 ada tak kurang. Uputan yang joloi kita doa pandohan silalan uhuru silalan lamtoga dan berukur sudah marlas diroh ama harwa dan tunihara ama dan tunih naruh pesbai orang-orang nyampar apalah hari lebih para saudara nyampar mauinda bahkan orang-orang tuh itu sorry misalnya tidak berlaku anak sorry apalah hari lebih so lihat sekitar awal sudah diundi akan uramiro di mutu alani bisuko bukan dalam juli silalan kuburu silalan lautuga dan berburu takui do dalam talopon do budelo pesta yang padat dalam takura alani marhide pasdohani dohoro pakarhide dari tahu bau nama akan orang lain do dabuan siap pesta untuk mula pearuna anak keluar dari sanksi buria do pura akan ada yang di bawah bangunan dong tu perdagangan untuk malu pihak aturan di festival berarti baik di perdagangan dong asa sudah marlas minova sudah mau rokok nau sohor nau jenggung ada rumah tangga di tengah-tengah di kuliah di dewasa kuliah itu harta dia mulai dua binuai mulai anom bidok naposo di bapa kamu dua naposo di bapa wa kamakuan akala kamu maka tahun buat di bapa ama anak tonton di berbadi amat dok na pinado di bapa dan jari siramu me jomba nasado bereng-bereng si mayon nasi kuere ala gusi kulami kulis mayo marane nomor kata dulu si Aryo kita bos bulung do anak isi tua do bulung isi tua takolan si tua musi rapar tahun do ama si tua si rai do ama si tua si buria itu kayak makan si reduti apa di mataro si reduti bagas joro di mata alani akan nanti hormat dohamunan ia nakut keluarga nanti hormat Rodak ini lalu hidup posiari, namun jatuh cinta ilana tusi mayo. Mananganan ya kan jatuh cinta di mana? Mahuman atakas maburi. Mulu hidupkan edi, mulu saras sandora mendokon jatuh cinta beribu rasanya. Imajon bukan lagi jatuh cinta tetapi bangunlah cinta. Jatuh cinta dulu, mulai hari ini bangunlah cinta di dalam rumah tangga yang sudah ditetapkan oleh Tuhan. Membangun cinta. Saya jodoh sukun na mardawa saripe ketika berkumpul anak masing-masing gak 3% kolom muda. Arong kamadokon bunga 100% na kosong tahu dikosi. Ay subakas tu sudah ditadadabi suami nau manang istri nau itu dinokon asal 100% kolom mirwana tapi tokin lain baru tumbuh musik buyar musik lagabe macam alani membangun cinta harus dimulai dari titik nol. Bukan lagi jatuh cinta tetapi bangunlah
cinta di dalam rumah tangga. Dok hatan ini batana kini alai sadok gadap hamu masih haholongi pardi hutana be songon dirinya. Baru masuk pria begaku anak ini mantap doa deh. Baru masih lain. Abi tak kini hampir tertutup dah. Inang pura beritahu alai mulina. Baru be songon kolom ni rohani alam pun dulu be songon besarani alam pun dulu be lain besarat tanwa yang kenal 50 tahun pada hari be. Baru suatu kurang mesti dah bukin naya deh. Suatu ko nang lam tawar kolom ni rohai. Roda kini dalam rumah tangga cinta itu harus dibangun. Lam leleng, lam tahu. Songon hawini, lam leleng berbuena, lam tonggido. Lam matua sabi, lam siakdo berbuenai. Alai kalau berparbui sabi, kurang pedas do berbuena. Tangga lebih hijau dari rumput di halaman sendiri. Diceritakan waktu inatai. Binumpo pinang kini kami dia beri paraba. Jadi bulan baru Jawa na mabahin kobiong. Benda bulan ekeli baru Jawa mapai kobi. Jadi teba kebuni kobi. Ini nama inatai. Betul mangap inatai. Ilo to. Aku kuabe diri nak niko. Mereng-mereng baru Jawa iba honina. Abe dicerita honang tayo ni asa sumodido ilatai magbahir milayani amat tai bijak. Dan dari boni palibo siraiti udah tu yang kadang uli dupe buri tahu na tu budong dan no. Alai kudo honong kudo naui diau mana sumodia bedi halani alai yang kuliho oppa nau puli sian sarutna perempuan. Ido aplikasi ni hata ni mata masih dahului parti buta munabema mana dia be dengan bahasa uli di lagu tetangga alai ikon nauli di hita buru ni raja dari jawido unang be tende hombe sone do penente sibata olu tahida olu sibata tata roha batida. Dong masih ani, buru mirajai, buru nadi jabui, buru miraja doi, buru naarka doi, dan gabe temulut tabi. Akadnya mulut orang tak kurang, banyak dong masih batu riau beba, diakat tak kurang naik. Jalasari dihita keluarkan yang banyak taulun kondoai. Nama orang saling memuji nama suami istri.
Madiri mi
yaka na pinakamaw ni debata ditahi rohamuna dunuhay naing marbagas alay ng tamahala Kristen marbagas songon si Pilipigo atong taliwang hamuma jolo hata ni debata tariwang tuluhut ni pardongan sa rebiyon ni halak Kristen dung ditok pa debata jormay didok ibana ba dan tenggan sasada bawai ujung ubahin ma di ibana sada buru-buru pangrupi di ibana bahin akuk ni didok Tuhan Yesus ganup na paulakon nganiulina ia soalani na marmainan na palakupos salo pangalakup do nang namakuat nasirani atau napinanomu ni debata dan jadi sirawon ni jolma sonodo didok debata tu bawai hamua kabawa haholongi hamuma pardi hutamunabe sonon Kristus nama kaholongi uriai jalan nama ngalegon dirina umokopsa unang muruk kamu dopak nasida ikom marroa kamu madongani nasida sangapain hamuna sida somondongan panean di hamuluan nasora suda dungi somonodo didok hata ni debata tuaka buru-buru dioloi aka parokuan babawa nabi somon pangoloina di Tuhani ai bawa ido ulu ni partibutana somon Kristus ulu ni uriai ikubutor forman toman mardongan halabohon dohot hade mahon itordi parani ni boru-borui iman na arga dijolo ni debata dohot dijolo ni jolma atau songon aka na marparangehon hata ni debata na amu sumulukon para sinirohaun dohot hasabarun dohot haserepon niro sama kamu masih pauniunian mahamu dohot masih asi-asian sanggut riting niroha muru rimas panunggahion dohot pangisahioni dauma sian amu alai digijam ni sanggut nai masih hawolongan mahamu aido rabut ni na suntegan dungi dame nasian debata ima mangarajai di bagasan rohan muna jalasan gut na binahin muna marhite-hite hata manang papahenan toktong mai marhite-hite goar ni Tuhan Yesus asai bana mangarajai rohan muna dohot ulau muna atau nunga dibigihamu hata ni dewata taringot turugut ni pardongan sari viole namanu kumbahu nuai cumolo diho ale panguli si Adi Arianto Siburian olo doho makajong-jongkon dijolo ni dewata nau boto saluhut dohot dijolo ni akadongan na pumuli song na dipangidoro hamdo si Maya Suryanti boru siraidon na niniritmon gabe dongamu saribe olo ngakaolongi dana siat nasaroham dohot mangulahon siat nasagugong ugut maparangihon parangi nabadia rak dohot ibana laulo ngacuacu dohot hagalihonna tungsuha umurang parangina jala nasotupa paulahonmu manang tadi kolongmu indana paima disiram hamatean hamusobot bolo nam sadaroham mamului saluhum nai dokma alusu namadukum mau dohot tiho ale inang Simaya Suryanti buru sirai niriri dolo di doban na pungulison na dipangidoro hamdo si Adi Arianto Siburianon gabe sinotumu olo honga kaholong ibana siang masa roham
dohot marpangalahon ature marado polidana dohot marpanganyehot parani lewadia bahwa ala Kriste ko jalan nasotuba mahilolong ho manang tadi kolong muidana paima disirang amatian amusogot molo nausadaroham manguloi salubut nai dogma halus atong masilehonan tangasiamu ma hamu bahwa hotni pada muna naposo ni dibata doau na pampuan hatana Tuhan barhite-hite goar ni dibata ama anakna Tuhan Yesus Kristus dohon di pembadia doa humando na pinadomo ni dibata dan jadi si ramon ni jolma di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maham disodakon Tuhan debata ma buhina Tuhanmu jala asima rohana hidamam didopakon Tuhan debata ma buhina Tuhanmu jala dipasauhon ma damena tu torbi muna. Amin. Bila saat batu amungan lain akte pemberkatan nikah atas nama Adi Arianto Siburian dengan Maya Suryanti Sirait. Laos dison di pasar Huria HGP Perdagangan Bibit asa totong di bagasa hatan di bata amunga membangun cinta membangun rumah tangga muna tuari naik roh. Jangan lewatkan satu hari sebelum membaca dan merenungkan firman Tuhan. Nasab madiki makur pumuan kor jubilate.
amo panguli dot oroan mamuka sadarion nunga gabe sadari pehamu na pinadomo ni debata di tonga-tonga ni uriao na manggodi na pinatikon ni Tuhanito hamu marhite-hite patungan sari pioni alani i naik matutong ingoton jala asidak korobuna alai yang luau dohok dongaku sajabu ikon Jehovah do oloan nami somor sadar rumah tangga ni halak Kristen naik ma sumurung parrohau dohok pangalahomuna pebartu hatani dewata sai dipargogoi Tuhani mahami mangaramoti nauti nahonai asa totong sada rohanami mangadoti hatani di pardongan sarepion nami jala marsoloan di bagasan biar meja debata Simaya Suryanti Bursirai nunga dipahot jala dipasu-pasu tuhat lai gabe sadaripe tapanidohon ma asa bangun nasida di badan naum diudukon nasida alani ita jauhon ma sai anggiat ma parfarepeo nasida marojakan di hapos seaon dohot pakirimon na tobutu debata Jehovah jala toktong nasida marsaur dohot hata debata ganopari di bagas nasida alani ita jauhon ma tatayakong ma pilihan na kapasahon. Ale di bata amanami na di kan wagijang hodo haroron ni saluhut silewalew na denggan dohok nasa ulibasa na mau yutus. Buka saat tani masih na ni hon itu kami pilihan kami tuh. Saya jalan mai kami kuat na hut di jero. Pasu-pasu mai jalan ramoti asa huparasiang kami pilihan non. Pati puluh na jambu di tonga-tonga ni kuriang dohok di portidio buhay maruhan amin barhite-hite tokden asalan utang na kami gorang di sileo-leo dito kami asalan gigir kami madok mau lihat itu ho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan kami amin rapa hita pangidohon ditangiak ale aman amin ale aman amin asli rohani Tuhan Yesus Kristus dohon holong ni rohani dibata dohon persauran ni toti Purubadiyawa amu saluhuna
tolong minang holoki dua rohanung adomu di padomu Tuhan ini.